Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 4 tarík February, 2026. Aijjar hóboror surhí. Lecá zaibar kucíc, Sri Lankar hátot Rohingyar perecani zulum. Raciar hókumotor modot Borma military border hálot. Myanmar Bangladec búsalor cíkar. Amerika Iranor toiyari lorair mukabela perecan. ICJ Rohingya genocide bisaror perecan. ASEANor noiya decor toiyari Bormar military loi moddima kúlibar. Malaysiar hókumotor toiyari bekanuni manúic dóribar. Insaniyotor hókor dhair aros Bormar military border mani noloibar. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar Arkan state ottún zulum edde genocide or cíkar óiye nizor janoré basaibálla border line e Malaysia zaibálla ruwana óilde héndilla Rohingya refugee boat háranor zoriya Sri Lankar doriya side or modde foóñsi goijjé héndilla Rohingya refugee ókkolore Sri Lankar hókumotor torfóttun bon gorí rakí military custody r modde lamba time foijjonto ehónor time or modde héndilla ocántir bonor hálotor modde asé de 17 óre foijjonto Rohingya refugee ókkolólla honó insaniyotor modot de UN or de international honó ekkán safety no fadde yíanot Indonesia de héndilla Malaysia zaibálla ruwana loilde ei Rohingya refugee Sri Lankar modde beci ocántir hálotor modde asé buliyó perecanir sáte report goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla UNHCR or zimmadar Mariko torfóttun tarálloi dola óibolla de ar taráre honó ekkán cúzuk gorí dibolla military torfóttun ezazot no dedde yíanor fúañti na. Ei Rohingya refugee 17 óre foijjonto ocántir bonor hálotor modde asé de Rohingya ókkolore eri dibolla de héndilla baár decót de taráre héndilla nela golar uore de safety r uore mumkin modot gorí zaibolla buli UN edde héndilla duniyar hañsé aros goijjé. Yián óiye de Sri Lanka report. Raciar hókumotor president Mister Putinor hókumotor National Security Advisor or zimmadar Mister Shoigu Bormar rajdán Naypyidaw modde sófor goijjé de ibát military chief toitta president Min Aung Hlaing loi boitókor sáte mocuwara goijjé de yíanor fúañti na. Bormar side or torfóttun military uore ham goré de zibá USDP party hoó de ibá tin issá loi vote goijjé de ibár modde cótkara 85 or uore foijjonto vote e ziti faijjé de yíanor uore Raciar hókumotor torfóttun Bormar military council e vote goijjé de ibát cúkuriya gán adai goijjé de yíanor fúañti na. Mumkin héndilla Racia de Ukraine or bútore lorai ókkol soledde mamelar uore Raciar torfóttun saman ókkol héndilla Bormar military council or hañsé asé de héndilla saman ókkol mumkin loi zaibálla de héndilla mumkin military ókkole decóre torki gorónor de héndilla hóram manúcor dai ókkol asé de taráre hótom gorí zaibolla buli Raciar torfóttun modot gorí zaibo de yíanor fúañti na. NLD r zimmadar Daw Aung San Suu Kyi de héndilla siyasi party ókkolore bon gorí raikké héndilla European Union de America de Western country torfóttun Racia de héndilla Bormar military uore sanction pabondi lagai de hínor uore yó mukabela gorí zaibolla buli Racia de Bormar military loi taallukot mozbutor sáte ham gorí zaibo ar vote goijjé de ibár modde mumkin modot goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye de Raciar report. Myanmar, Bangladec, India, China, héndilla aró atarafor decór bútore 6.0 takotwar 6 point or uore foijjonto becabeci búsal zonor zoriya Bangladecor rajdán Dhaka de Bangladec Cox's Bazar Rohingyar camp de Arkan State de héndilla Bormar bútore de Thailand de China modde yó becabeci búsalor asoror cíkar óiye de yíanor fúañti na. Búsal ibár modde hodún moijjé, hodún gáli óiye, hodún luksani aijjó sáf gorí zanit no farileyó búsal ibá becabeci takotwar óiye buli yó Bangladecor Cox's Bazar Rohingya refugee torfóttun Arkan Times or modde report goijjé de yíanor fúañti na. Bangladecor rajdán Dhaka side or modde yó becabeci héndilla búsal faiyé buli yó Bangladecor report torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Endilla búsal ibár zoriya beca beci mumkin héndilla búsalor asór cíkar óit fare de yíanor fúañtira manúic ókkolore húciyar tákibolla buli búsalor abohawa talac goríyar thair torfóttun húciyari goijjé de yíanor fúañtira 6 pointor uore foijjonto Bangladecor rajdháni Dhaka de, Bormar saidot de, héndilla Arakan State saidor modde yó búsalor faiyé buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar Bangladesh report. Iran edde Amerikar bútore larái beca beci ói zaibolla moukar hálotor modde mukabela gora foredde yíanor fúañtira Iranor hókumotor President Masoud edde Iranor Supremor zimmadar Mister Ayatollah Khameneir torfóttun larái ibá Amerikar loi ódde óile héndilla Iranor atarafor zagar bútore yó larái ibá ói zaibo buli yó Iranor hókumotor Supremor zimmadar Ayatollah torfóttun húciyari diyé de yíanor fúañtira héndilla decór bútore yó beca beci larái dhoóñr óibo de yíanor fúañtira. Ehónor thaimor modde Amerikar hókumotor President Donald Trumpor torfóttun razir obbote sáñte laráir mamelare hól no goré de óile mumkin laráir torika loi zuab di zaiyum buli hoi Amerikaye Iranore dhomki dedde hálot loira Iranor torfóttu yó Amerika loi larái goríbolla toiyarit asé de yíanor fúañtira. Ehónor thaimor modde larái ibá beca beci dhoóñr óibo de yíanor fúañtira. Mumkin larái dhoóñrottu aró cántir torof mamelare hól gorónor sáñte kucíc gorí zaibolla Middle East edde héndilla Western country edde Amerika edde Iranor torfóttun razir obbote sáñte ham goríbolla hoilé yó ehónor thaimor modde Iranor corotor uore manonot mumkin Amerikaye nozoriya no dedde yíanor fúañtira. Amerikar corotor yó Iranor torfóttun ehónor thaimor modde aijjó honókkan zuab no de buli yó hoiyé. Yían óiye de US Iran report. Myanmar Military Council edde Mog Borma mili 2017 modde koum dormo zat forok gorí Rohingya ethnic minority re genocide kotole am zulum gorí 10 lakor uore foijjonto Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore ocánti zindigi haçadde, rape edde sexual harassment edde genocide goijjé de ei Rohingyar uore sóiyi bisarore faibolla buli duniyar High Court ziyán ICJ, International Court of Justice or modde Gambia saidor torfóttun Bormar military lla moddima kúille de mamela yíanor uore mumkin ICJ torfóttun sóiyi torika loina bisar gorí zaibolla de duniyar kanun loina military ókkole zulum goijjé de erare sáza di zaibolla buli héndilla insaniyotor hók or dai de Fortify Rights or torfóttun aros gorédde yíanor fúañtira ICJ torfóttun Rohingyar genocide goijjé de yíanor modde nakamiyab ódde óile duniyar kanun hóde ibá beca beci noromor hálotor modde fori zaibo de yíanolla buli na Bormar bútore aró mumkin zulum bari zaibo de yíanor fúañtira. Mamela yían Rohingyalla no, ude Bormar decóttalla yó beca beci bisaror zoruri de yíanor fúañtira. Rohingyar torika loi genocide goijjé Bormar decótta ókkolor gorédde mamela yíanor uore ICJ court or torfóttun nozoriya beca beci diyé na mamelare hól goríbolla de Rohingyar uore óiye de zulumor uore bisarore faibolla ummid rakédde yíanor fúañtira. Ar saidor torfóttun héndilla beca beci powerful dec ókkole Rohingya saidor uore bisarore faibolla kucíc gorí ailé yó UN Security Council edde héndilla aró kessú High Court or uore beca beci sinta báfona gorér Rohingya bisaror uore. Yían óiye de ICJ report. Malaysiar rajdháni Kuala Lumpur lóti cúru gorí héndilla beca beci zaga ókkolor modde bekanuni ham horos loi héndilla factory modde, duanor modde, héndilla oinno aró building ókkolor modde tákedde ziín Rohingya lóti cúru gorí Bormar decótta, Pakistan, Nepalor, Indiar héndilla aró beca beci decór manúic ókkol passport, visa, UN card honno honókkan no táker, ziín niki bekanuni tákedde héndilla manúic ókkol beca beci dóredde yíanor fúañtira Bormar decótta héndilla 150 uore foijjonto gireftar goijjé de yíanor fúañtira. Héçe bútore beca beci Rohingya ókkol dóra hádde yíanor fúañtira. Malaysiar hókumotor torfóttun ziín niki héndilla bekanuni Malaysiar zobinor bútore ham horos gorér, nela gola gorér, manúic ín ekzon no roiyóre dóri zaibolla aró mumkin immigration fulicor daittor torfóttun operation solai zaibo de yíanor fúañtira. Malaysiar zobinor bútore asé de Rohingya bái boin ókkolottún beca beci húciyar sáñte nela golar ham horosor uore diyan don, héndilla hotelot, duanot, héndilla hamot, rastat, ze honó zagar modde héndilla bekanuni zara card nai, UN, héndilla passport nai, visa nai, ítarar uore action loibo buli yó Malaysiar hókumotor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti mozlum Rohingya ókkol Bormar hókumotor genocide hái búror laini, añçar laini, jañsor laini, zinniki Malaysiar zominor modde foóñiccé goi. E Rohingya ókkol dóra hádde ítara ehón beca beci ferecanot asé dé yíanor fúañti Rohingya dhaidor ókkol, murubbi ókkol, zinniki Rohingyalla ham goré, ítarar torfóttun nozoriya diyan diyana Rohingyalla bafon beca beci zoruri. Yián óiye dé Malaysiar report. Duniyar insaniyotor hókor dhayor zimmadar UN Human Rights Councilor Chief Mister Volker Turkor torfóttun Bormar military chief toitta President Min Aung Hlaingor torfóttun 5 bosór bade tin hissá loi bút goijjé dé íba duniyar kanunor hélaf dé sóiyi torof mani luwa no za dé, héndilla bút no bóliyo héndilla UN Human Rights or zimmadar torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti military bút íba gorédde duniyare daháiye nizor power tikai rakíballa dé military ye saitó bóli decór bútore democracy torof gorí milamici gorí bút gorí na decótte ókkol azadi torof mumkin decóre torki gorí zaiballa kucíc gorí faittó dé héndilla hókumot military ye 5 bosór foijjonto power coup gorí na decór bútore zulum goijjé dé íbar modde US dollar 100 billion ore foijjonto Bormar business or ore luksan óiye dé yíanor fúañti aij foijjonto military ye kún hórabi zulum gora mara dóra héndilla beca beci zulum ókkol gorí aiyé dé ínore bondo gorér. Ar saitor torfóttun duniyar muúntu sóiyi torof bút ói ói bóli hoi héndilla duniyare daháiye na nizor power ettorfiyar rakíballa bóli kucíc gorédde yíanore honó halotot mani luwa no zaibo. Ar héndilla decóitta zimmadar ókkol de Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí siyasi manúic ókkol bon gorí kinore zoldi eri diballa dé ar military ye zulum gorédde ínore saf diballa dé duniyar torfóttun military loi tataluk no goríballa bóliyo aros goijjé. Yián óiye dé UN report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, hóborolla intezar goróiya, Arkan Time ore subscribe goróiya, onora beggúnore Arkan Times Media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.